Assalamualaikum pemirsa, kembali lagi. Nih, nih, nih. Sok-sok kembali lagi pulo gaya urang kampuang kan. Ha. Kini. Jadi kalau, a namo, kalau youtuber-youtuber, selebgram-selebgram, ya kan, kalau inyo ambiak vlog atau mambuek untuk YouTube kan, a judulnyo unboxing, unboxing, nyo. Ha. Jan kecek nan jo ndak pandai pulo unboxing, unboxing deh, pemirsa. Nah, alhamdulillah murah rasaki Angel, pemirsa. Jadi kini Angel ka maagiah tahu ka pemirsa sadonyo kalau kini Angel ka unboxing. Penasaran a nan ka Angel unboxing? Jan sedih. Kini awak unboxing. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Angel ka unboxing jaguang. Unboxing jaguang, pemirsa. Aneh, nampak aneh gabut Angel. Gabut Angel. Unboxing jaguang. Nah, untuk pemirsa, nan alun tahu baa caro mambukak jaguang, iko Angel agiah tutorial unboxing jaguang. Jaguang. Oke, awak baco bismillah dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nan partamo nan harus awak pastikan, awak harus tahu ma nan ujuang, ma nan pangko. Oke? Sa, itu yang tips nan partamo. Awak harus tahu ma nan ujuang, ma nan pangko. Jadi, kalau untuk pemirsa, ma nan alun tahu lai caro mambedakan ma nan ujuang, ma nan pangko, deh, Angel agiah tahu baliak tips e lah. Jadi, caro untuk mambedakan ma nan ujuang, ma nan pangko dari jaguang, lah. Kalau ujuang e akan nimbul sedikit bulu-bulu halus. Akan ado muncul dan timbul bulu-bulu halus. Halo, pemirsa. Ha. Ha, lah. Ha, jadi, kalau inyo ado tumbul atau muncul bulu-bulu halus, berarti itu bagian ka ujuang e. Lah, lah, pemirsa. Jadi, kalau ndak ado bulu-bulu halus, berarti pangko deh lah. Pangko e. Oke, awak mulai unboxing e. Unboxing jaguang. Mulai. Dipicik. Ah, dipicik. Diambiak ujuang e, pemirsa, ha. Ah, tuah jujuk ka bawah. Dengan penuh keyakinan. Ndeh lah nampak incek biji jaguang. Oke, pemirsa. Ha, bukak jaguang re. Bukak sagalo sisi e. Bukak sagalo sisi e. Sampai inyo talanjang mode ko. Sampai inyo talanjang mode ko. Lah, kalau lah talanjang mode ko, lah buliah dimakan sakali. Lah, jan lupo baco bismillah. Lah, pemirsa, itu acara unboxing dari Angel, caro mambukak jaguang. Assalamualaikum, pemirsa.